1989 ҫулта ака уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Мускавра васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ паракан станцисемпе пациентсене куҫарса ҫӳремелли кӳмесем йӗркеленнӗ. Каярахпа ҫак опытпа ҫӗршыври ытти хула та усӑ курма пуҫланӑ. Чӑн-чӑн медицина ӗҫченӗсен мӗнле пулмалла? Ҫак тытӑмра ӗҫлеме пурте хал ҫитереҫҫӗ-и? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ медицина катастрофипе васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ паракан центр ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Ку пысӑках мар пӳлӗмре фельдшерсем, медицина сестрисем лараҫҫӗ. Йывӑрлӑха лекнӗ пациентсенчен шӑнкӑрав йышӑнаҫҫӗ. Ӑнсӑртран чирлесе ӳкни е синкерлӗ лару-тӑрура аманнӑ-и, васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерекенсем яланах сыхӑ. Паянхи кун васкавлӑ пулӑшу паракан медицина центрӗ Чӑваш Республикипех кашни кун 2000 ытла яхӑн шӑнкӑрав йышӑнать. Ҫав шӑнкӑравсен хушшинче урӑх больницӑсене куҫарса паракан шӑнкӑравсем те пур. Вӗсем патне терапевтсем участокран ҫӳреҫҫӗ тата пирӗн васкавлӑ пулӑшу паракан бригадӑсем тухаҫҫӗ. Питӗ тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен васкавлӑ пулӑшу паракан медицина службин чи малтанхи тӗллевӗ вӑл ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварасси. Ку ӗҫре чи малтанах тӳсӗмлӗх кирлӗ. Чирпе аптранӑ кашни ҫынна лӑплантарса сӗнӳ-канаш та пама пӗлмелле. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ вӑхӑтра медицина катастрофипе васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ паракан центра шӑнкӑравсен йышӗ икӗ хут нумайрах килнӗ. Халӗ лару-тӑру лӑпкӑрах. Чир палӑрмӗсен 90 проценчӗ температура, вӑраха кайнӑ чирсем, чӗре, вар-хырӑм ыратни. Пӗр пациент та тимлӗхсӗр юлмасть. Что с вами случилось? Живот заболел. Во сколько заболел? Около 9 утра. Сначала не сильно, потом. Где больше всего болит? Чирлӗ ҫынна васкавлӑ та тивӗҫлӗ пулӑшу панӑ чухне професси ӑсталӑхӗпе пӗрлех медицинӑри тӗрлӗ специальноҫ вӑрттӑнлӑхӗсене пӗлни те пӗлтерӗшлӗ. Фельдшерӑн терапевт, хирург, педиатр, акушер-гинеколог та пулмалла. Чылай чухне кашни ҫеккунт шутра. После пожара вынесли человека, который уже надышался дымом. Пушар хыҫҫӑн ҫынна илсе тухрӑмӑр. Вӑл сӗрӗмпе аптранӑ. Вӑл унта нумай выртнӑ пулмалла. Эпир пӗрремӗш пулӑшу патӑмӑр. Шел пулин те эпир ӑна ҫӑлса хӑвараймарӑмӑр. Ку нумаях пулмасть Ҫӗнӗ Шупашкарта пулнӑччӗ. Ҫынсене ҫӑласси васкавлӑ пулӑшу уйрӑмӗн ӗҫченӗсен кулленхи ӗҫӗ. Пациентсем вара ӑна паттӑрлӑхпа танлаштараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Екатерина Никитко, Георгий Кривошеин.